Hello guys, welcome back to my new blog nge phajit sing tini norongno house tour khalai phunuknai mongkani chikon chanok tongjamani oron sing tonglayo hingke phajit tini norongno tini ang chini kok phunuknai barini lubia sing kaimani ngaji lubia thai tongkha kam kai thai tongkha phung kasang sing lubia rongno khagai Chau bazar thang paisa nangya kisah misa moha ke kai kya angka kai nor gusai manai bazar ko asuk thangai paisa na nanglak kisah misa hagi kai lagi noga no kai nai di Iko belai market tumi pege nai di खरगोश jili jili ke tumi ए mama टेव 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 no kotoro chai cho kana je muri kana busa ko je tong na ji pa busa rok tam kai tong la ke na chong to ha ke yang tongo milok thai jongka thaisa sangoran milok gobaman chakha char pasta moton hai sangoran milok khagi chakha ibatai bo thai tongo botro bori tongo guys ke nor bahai ke kaisa di kaisa ke bazar thang esi paisa na nangla nai di milok ke bo gobang botro ri tongo ke phadi ke guys ang nor ngontai bo phono wi tongo nai di nor no sing igo yang thang tong nai di tiro bo phai tong available sing o tiro ma se ব্যবহার jikhaya guys nai di yang nang tam pong nai yang o ke mulai sarmani joto na sesung thama ke wati wa we nostong thama ke o mulai na mada masana mazali ya ekdom cinta nang ja tabo o jago lai pata sari nai lai shak lai pata station sari marwa I komo khisina auto kepsa ngai kre han klai tong panya tong kai sari phalai honai Ipanya tongai shadi kontek khadi phale honai okay guys tinin video asun onka bagi nai sultana nai tongo